Ja se naeratatte käyne. Kuule kuku palla. Naeratata tuleb. Gilbert Collins. Sa oled käinud tulla, aga ma ei tea, et Gilbert meil siin. Naeratava peab. Oi. Vaata seda praati tälle raskusise. Mine aita. Nyt tää on kortti. Ja pane vielä. Ja paras kui siinä on ikään kuin paljon ostettu sitä. Oi jumala, kun ei olisi vaikka. Mä olen on ka olemas kappi seal. Tavati sinne. Okei. Okay. Ma toon. Ma toon. Ma toon. Ma toon. Ma toon. Ma Kui tuleb hiljem? Nii. Mahla kellele juurde. Annan teile iga ühele kätte pärast annate. Selle. Niimoodi, mis te nüüd tahate veel? Jaa, ega ma pean ikka siin jõuluma ajaga mõelda. Ma jätan nüüd siia. Jätke siia nüüd. Ooo. Jaa. No pane nüüd ära. Väga hea uut aastat. No vaata, no on Gilbert, mis Gilbert. No ma ütlesin, küsisin juba. Ehne. See on nii kena, et see tuleks seinale panna kohe täiesti tõsiselt. Ma saan aru, et ei taha, aga nii ka ei ole vaja teha. Kui sa süüa? Põja. Jah. No sa saite seda koha peal.
Nyt petsäilisin patat. Yeah.